Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapmış olduğum mengeneyi göstereceğim. Bu mengene tamamen hurda parçalardan yaptım arkadaşlar. Tamamen hurda parçalar, sıfır maliyetle yaptım. Şimdi bunu size nasıl yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar şöyle mengeneye baktığımız zaman 2 tane ekli demiri aldım. Bunların şu kısımlarını ispiral yardımıyla keserek şu kısımlara oturttum arkadaşlar. Sonra buna bir tane civatalı somun taktım. Buraya civatalı bunu sabitleyip oradan da hareketli olacak şekilde sabitledim. Ve 100-150 liralık bir mengeneyi hurda parçalardan yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sıktığım zaman aynı bir işkence gibi bir şey oldu ama arkadaşlar işkenceden daha güçlü. Hemen şöyle sizlere şimdi bir parçayı şöyle sıkıştırayım. Mengeneyi arkadaşlar. Mesela şöyle bir parçam var. Gördüğünüz gibi bunu sıkıştırıyorum. Bunu buradan daha oynaması mümkün değil arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın ne şey oynayacak yerinden. Yani gayet sağlam ve güzel oldu. İsterseniz böyle bir şey yapıp çok rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben 200-300 liradan kurtardım paçayı. Bu zaten bir hobi mengenesi oldu arkadaşlar. Ben çok ağır işler yapmadığım için de bana döke saça yetecekler arkadaşlar. Şimdi bunu ben hem buraya sabitlerim de masaya sabitleyeceğim. Civata, akıllı civatalarla arkadaşlar. Hem masada kullanabileceğim ama burada kullanabileceğim. Eğer burada pek gerekmiyor da bana ama buraya da uygun oldu. Aslında buna göre yapmamıştım ama tam buna göre olmuş arkadaşlar. Şimdi bir de bunu masaya sabitleyip size öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, mengenemiz bitti. Çok güzel bir mengene oldu. Siyaha boyadık. Hemen şimdi şöyle bir parça taktım. Gördüğünüz gibi çok sağlam, ama parçamı çıkarayım şöyle. Ve çok kullanışlı, güzel bir hobi matkabı oldu arkadaşlar. Ya bunda çok ağır işler yapamazsınız ama hafif böyle hobi tarzı işlerle uğraşıyorsanız çok kolaylıkla, basit bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolda yani umduğumdan çok daha güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve yine videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu mengeneyle ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız siz memnuniyetle cevaplarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.